Oke, assalamualaikum dan selamat hari Natal. Hari ini 25 Desember 2019 ya. Oke, saya Tahir bin Jannah. Saya AT dalam Fingo ini. Saya bermula 20 November 2019. So hari ini genap hari yang ke-35 saya dalam Fingo. Oke, topik saya pada hari ini saya ingin bercerita 10 jangan Anda buat dalam Fingo. So ini penting ya, ini penting. Sebab Fingo ni kita jadikan dia satu kerjaya. Jadi penting untuk kita tahu apa yang jangan kita buat dalam Fingo. Okey. Yang pertama, jangan paksa orang upgrade. Okey, ini tips ni lebih kepada yang sudah PS lah ya. Yang pertama, jangan paksa orang upgrade ya. Okey, jadi bila kita sudah invite orang tu dia jadi shopper ya, biarlah dia jadi shopper. Ya, biarlah dia shopping macam biasa kan. Jangan paksa dia upgrade jadi PS. Kita cuma bagi cadangan ya. Kita cuma bagi cadangan. Kita bagi tahulah kalau anda upgrade kepada PS, anda boleh buat duit. Tapi jangan hari-hari bagi tahu, hari-hari bagi tahu dia suruh upgrade. Memaksa. Lama-lama dia install, dia unfriend anda, baru tahu. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, jangan hantar teks yang penuh dengan skrin ya. Kita ni kadang-kadang orang kalau kita menjual, orang lari ya. Kalau kita punya ayat tu kadang-kadang penuh satu skrin ya. Kalau nak jadi PS ini manfaatnya pam siap apa level semua, commission persen semua dia bagi tahu dalam satu teks, satu lafaz. Percayalah, dia akan bagi anda blue tick dan tinggalkan. Okey, jadi jangan bagi skrin itu teks dalam yang panjang ya. Sebab tu orang di library sekarang sangat kurang. Orang malas membaca. Orang lebih suka tengok video. Sebab tu saya setiap 2-3 hari saya akan publish satu video. Sebab saya tahu orang suka nonton video. Sebab tu orang penuh di YouTube ya. Sebab tu ramai orang jadi YouTuber sekarang. Sebab orang malas nak membaca. Tazkirah pun yang panjang-panjang tu tazkirah tu orang skip, orang malas baca. Apalagi kau punya iklan marketing tu yang tidak seberapa, kau harap orang baca, tidak akan berlaku. So jangan hantar teks terlalu panjang. 2-3 perenggan cukup. Dan kita selitkan dengan video penerangan. Okay? Itu lebih menarik. Sebab video ni orang suka. Sebab video ni ringan ya. Ringan, mudah difahami. Okay? Video yang mengarut-ngarut pun orang suka nonton. Sebab video ni ringan. Okay? Itu yang kedua. Yang ketiga, jangan spam. Spam ni kita hantar message yang kepada nombor yang kita tidak kenal. Okay, kita hantar ke sana ke sini. Orang tu tidak kenal kita, dia nampak tiba-tiba iklan. Kalau orang yang kita kenal, okey lah, saudara mara, kawan. Tapi ini kita tidak tahu dapat dari mana nombor tu, kita spam. Okay, ini salah satu etika yang tidak betul di dalam marketing. Jangan spam. Okay, terutamanya di Facebook. Yang lucu ni kalau di Facebook ni ataupun dalam YouTube sendiri ya, bila satu post mengenai Fingo, di bawah komen tu berbaris orang spam dia punya link. Bang, itu orang punya iklan, janganlah tumpang. Buatlah iklan sendiri kan. Ya, tapi kalau bagi saya okey lah. Saya tidak kecam. Tapi kalau orang yang agak keras sedikit, dia mungkin tegur lah. Ini aku punya iklan yang kau sedap-sedap tempel kau punya link ni apa pasal kan. Okay, jadi jangan spam ya. So sebab dunia marketing ni dunia kepercayaan. Sebab bila orang hanya ikut kepada leader yang dia percaya. Jadi jangan bila kita buat spam ni menunjukkan kita ni tidak beretika dalam marketing. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, jangan dia lebih kurang lah. Okey, yang pasal tadi tu yang spam WhatsApp WhatsApp, kalau anda terlalu kerap spam orang, dia akan block anda punya WhatsApp. So masa tu anda
hilang arah lah bila WhatsApp anda kena blok. Kenapa WhatsApp blok? Sebab kita kerap menghantar message kepada orang yang tidak save nombor kita. Okay? Bila dia tidak save nombor kita, nama kita dalam sebagai kontak tu, itu yang WhatsApp anggap kita spam orang. So pastikan kalau kita chat WhatsApp dengan orang, pastikan dia save nama kita untuk mengelakkan daripada WhatsApp kita kena blok. Kalau kena blok, habis. Okay, terpaksalah kita request email kepada WhatsApp untuk di unban. Tapi hanya sekali saja dia lepaskan. Kali kedua kena blok, sorry, habis. Okay, yang keempat, jangan menyelit di iklan orang lain. Ini yang saya cerita tadi. Ya, orang post di Facebook pasal Fingo, dia pun menyelit di bawah dia punya iklan. Bukan satu orang, berbaris 50, 20, 30 orang ya, menyelit. Jadi ini tidak beretika lah kita panggil. Tapi kalau saya punya iklan, saya punya video, silakan, tidak apa. Okay, saya halalkan. Cuma kita takut jumpa orang yang tidak yang keras ya, dia tegur direct, malulah kita kan. Okay, yang kelima, jangan kedekut marketing ya. Fingo ni sebenarnya kita dibagi peluang untuk buat marketing. Kita dibagi peluang untuk sebarkan apps Fingo ni kepada orang ramai. Tidak kisahlah melalui apa cara, melalui FB, melalui WhatsApp, melalui Instagram, melalui WeChat, melalui website, melalui blog, apa-apa saja. Matlamatnya satu, orang install apps itu melalui link kita. So kita sebenarnya buat kerja marketing, sebab itu kita dibayar. Okay? Kenapa Ronaldo dibayar? Dia menyanyi Shopee itu kan, sebab dia buat kerja marketing. Sebab tu dia dibayar kan. Tapi kita janganlah jadi macam Ronaldo, mana ada orang menampak kita kan. So tugas kita sebarkan link kita, apa-apa cara pun. Jadi bila melibatkan marketing ni, melibatkan kos. Okay? Tapi janganlah kedekut. Okay? Kalau anda tanya saya, apa saya buat? Yang pertama, saya buat Google Ads, saya buat website. So buat website ni pun satu kos kan. Satu kos. Untunglah kalau kita pandai buat apps. Untunglah kalau leader kita ada website replika, dia boleh tolong buat. Tapi kalau tidak ada, kita terpaksa berusaha sendiri. Kita kena buat website sendiri. So itu membelanjakan kos. Tapi tak apalah, itu hanya kos sekali kan. Dan kedua, janganlah kedekut untuk buat Google Ads. Sebab untuk pastikan website kita ada pengunjung, okay, kita kena belanja kos Google Ads. Google Ads ni letak RM10, RM20 sehari pun berbaloi, cukup RM20-30. Pada mulanya saya belanjakan RM30 satu hari untuk Google Ads. Dan amat menakjubkan dia punya pulangan. So saya tambah 100 satu hari. Berbaloi, jangan kedekut untuk marketing. FB Ads pun kita boleh buat FB Ads untuk tarik orang ke website kita, untuk tarik orang ke page kita. Okay, itu yang jangan kedekut buat marketing ya. Okay, sebab marketing ni pun ada cost ya. Okay, yang seterusnya, tips yang keenam, jangan buat testimoni palsu. Okay, cakap income saya sudah 20,000 dalam masa 2 hari, cakap income saya 50,000 dalam 3 hari, mentang-mentang orang tu tidak kenal kita tipu. Okay, siap edit lagi. Okay, jadi buatlah testimoni yang original. Biarlah testimoni itu diri kita sendiri. Paling penting testimoni diri kita sendiri. Walaupun income kita baru 3-400, tapi 3-400 itu masuk ke account bank kita, dan kita pula tunjukkan testimoni itu kepada keluarga kita, kepada kawan kita, itu lebih power sebenarnya. Sebab kawan kita kenal kita. Daripada kita bagi tunjuk income orang yang 50,000, 60,000 tapi dia tidak kenal, lebih baik kita tunjukkan testimoni diri kita sendiri, sebab kawan kita kenal kita. So buatlah testimoni diri sendiri, jangan guna testimoni yang palsu. Okay? Ya, sebab kalau kita buat testimoni palsu, itu jatuh haram juga kan, sebab kita menipu. Okay. Yang ketujuh, jangan buat jaminan income, sebab kita bukan satu pelaburan. Okay? Kita bukan satu pelaburan, jadi jangan buat jaminan income. Bang, kau join Fingo ni, kau upgrade,
Setiap hari kau akan dapat 100, 200, 300 confirm. Ini ayat orang cakap ayat scammer lah. Kita bukan pelaburan kan, kita bukan pelaburan. Kita cuma tunjukkan macam mana income itu boleh dapat. Macam mana income itu boleh dapat daripada sumber orang beli dan sumber orang upgrade. Jadi jangan cerita, jangan bagi jaminan orang income dapat. Lepas tu siap, kalau tidak balik modal saya ganti. Jangan buat ayat macam begitu. Biarlah kita sampaikan dengan telus, biar mereka yang nilai. Dia orang mau buat atau tidak buat itu terpulang daripada mereka. Mungkin dia orang selesa menjadi shopper saja, dia orang tidak menjadi PS. Itu terserah. Yang ke-8, jangan advance duit. Mentang-mentang lah kita nampak dia ni ada potensi, kita laburlah 200 untuk dia. Kita cakap, aku upgradekan kau. Nanti kalau kau dah ada income, kau bayarlah. Ini jangan cari maut. Sebab bila kita sudah advancekan dia begini, dia rasa itu bukan perniagaan dia, dan dia rasa dia kena pancing. So jangan buat macam begini. Kebiasaannya orang yang buat macam begini, daripada 10 orang, 8 orang tak buat. Mungkin syukur-syukurlah kalau ada 2 orang yang buat. Yang ke-9. Yang ke-9, jangan bagi jaminan tolong cari orang. Jangan cakap kau join, kau upgrade, lepasnya aku ada orang lebih, aku tolong cari. Ataupun kadang-kadang kawan ni yang offer, yang minta, yang request. Dia cakap, aku join tapi kalau ada orang kau tolong letak di bawah aku. Ini jangan. Cakap, bagi tahu dengan dia, kau nak buat, kau cari sendiri. Kalau tidak mampu buat, jangan buat. Itu kita kena telus ya, kita jangan telus, jangan bagi jaminan. Nanti tidak pasal-pasal dia salahkan kita sebab kita tidak carikan dia orang. Yang ke-10, jangan abaikan tim. Ini yang paling penting ya. Sebenarnya dalam Fingo ni, proses membesarkan tim, proses kita membesarkan tim. Siapa yang bantu kita untuk besarkan tim? Kalau kita sendiri yang membesarkan shopper, kita punya kemampuan mungkin satu hari kita boleh dapat 10-20 orang shopper. Siapa yang membantu kita untuk grow, untuk dapatkan mungkin 100,000 shopper, 200,000 shopper? PS kita kan. PS ni yang membantu kita. So sebab tu kita kena banyak lahirkan PS yang baru kan. Jadi macam mana untuk lahirkan PS yang baru? Kita kena guide shopper kita. So shopper ni sebenarnya sudah ada dalam database kita. Mungkin ada yang berminat untuk upgrade, ada yang tidak. So masa itulah kita kena rajin follow up secara beretika, jangan main paksa. Kita bagi tahulah. Dan yang sudah PS tu, janganlah abaikan dia, sebab dia pun ada matlamat untuk buat duit. So kita kena guide lah dia, masukkanlah dalam grup PS ya. Masukkanlah dalam grup PS. So untuk orang yang buat Fingo ni, dia kena ada 2 tim. Satu tim PS, WhatsApp group untuk PS. Satu lagi WhatsApp group untuk grup shopper. So semua PS kena masukkan shopper tu dalam grup. Semua PS kena masukkan shopper mereka ke dalam grup shopper. So di grup shopper itulah PS semua bagi sharing ya. Apa maklumat yang terbaru post dalam grup shopper, biar shopper ni nampak, oh macam best ni bisnes ni kalau upgrade ya. So masalah kita, bila kita sudah daftar orang sebagai PS, daftar dia sebagai shopper, kita abaikan. Sebab dunia marketing adalah dunia duplikasi. Kita kena duplikasikan apa yang kita tahu sebiji, kita mesti bagi tahu kita punya tim. Jangan kita saja yang tahu. Barulah kita punya tim boleh berkembang laju. Jadi itulah perkongsian saya. Yang saya ulang, yang pertama, jangan paksa orang upgrade. Yang kedua, jangan hantar teks yang penuh dengan screen. Yang ketiga, jangan spam di nombor yang Anda tidak kenal.
Yang keempat, jangan menyelit di iklan orang lain. Yang kelima, jangan kedekut untuk buat marketing. Yang keenam, jangan buat testimoni palsu. Yang ketujuh, jangan buat jaminan income. Yang ke-8, jangan advance duit untuk upgrade. Yang ke-9, jangan buat jaminan tolong cari orang. Yang ke-10, jangan abaikan tim. Yang ke-11, paling penting saya lupa share, jangan lupa share video ini kepada tim Anda. Assalamualaikum.